Milford FC bayicenga bayibeka phansi bayiphakamisa nalithuba la Milford ebeka emlatheni smash and grab last minute Akhona uMhlathuze Sports Complex wajonga amaxesha uAlan Freeze wathi ngidudumile lahlula nami abayikholelwa abalandeli beMilford FC le into enzekayo ixesha beseliphelile abaqeqeshi beMagesi FC abayikholela into abayibonayo abadlali beMagesi abayikholelwa oluvuyo phuphuma ubuze ebantwini uthi nithi kwenzeke ntoni na Sophep uyibonile la ndoda ikhulula ijezi bikora efakela nqa kuye eMagesi FC engabe ibhaqiwe bola yokugqibela yaphakanyiswa yabekwa ngaphakathi eboxini ivolley ebuhlungu the super sub ngokwayo yeMilford FC yathi amathuba anjena anqabile kutsho Okhanyisani Radebe wayithatha lo bhola wayibeka emnatheni awugqibo wakhulula impahla yakhe akayikholelwa naye umntaka bawuRadebe le into yenzekileyo